teitu dirhmun phan na duh ahcun nai ruahmi nakin a man pek a hau te lai. Phungthluk bia 23 23 ah hin kan rel tawnmi cu biatak cu zuar hlah va cawk a ti. Chimhhrinnak le fimnak zong cu cuti ṭhiamṭhiam va cawk fawn a ti. Sullam cu man i pe tinak hi a si. Zeizong vialte hi man pek a hau te lai. Khamnak zong Jesuh nih a man a kan pek piak si lo maw? Cu ve bantuk ṭhanchonak le teitu dirhmun kan phannak ding caah cun man pek a hau te lai. A hlei in cu teitu dirhmun phan khawhnak ding caah cu man kan pek tikah midang nakin a hlei in man pek a hau te lai. Vawlei cungah zei bantuk minung hmanh hi teitu a simi paoh taksa lei von ruat ko akza lei minthang mi siseh maw silole fimthiamnak lei minthan mi siseh zei lei paoh te nai ngai lei zong ai minthang timi paoh hi fawi le fai te an dirhmun phan lo cu. Zeitluk in a practice an tuah, exercise an tuah, lecing khan an tuah hna i cu hnu lawng ah khan ko cu aumin to tu timi dirhmun an phan nak si cu mu. Cucu taksa lei minung pawl dirhmun si, thlarau lei zongah cu ti ṭhiamṭhiam a si. Cucaah teitu dirhmun na phan ding caah cun na ruahnak nakin a man a fak te lai. Midang an ih lio ah nang ih sawsawh a ngah lai lo. Midang kal hlan, midang kal an duh lomi kha na kal a herh caan um te ko lai. Midang pek an duh lomi kha na pek a herh caan um ko lai. Fian ka chim si ahcun ti thawngṭha bia ngaih na duh ahcun na caan na pek a hau i na thazaang na chuah hau cu si lo maw? Hika hmun ah rat ding ah okay inn ah mah tein pangka aircon tang te ah khan phone te i zoh in zaangdam tein thathut bu tein um a ngah ve ko nain cutin na um si ahcun a zeitin man i Pathian biathli biathuk na thei ti lai lo cu. Na pawng ummi van chim ta, mitha thu an ṭhangcho kho lo van ti. Si lo maw? Laimi kan ṭhangcho lonak a ruang tampi lakah a ngan cem number one cu kan tha thu tuk. Thlarau lei ah ka ti bia si. Taksa lei cu kan tha thu lo. Ka phannak ah khin Khrihfa upa pawl silole a dangdang upa pawl nih hin sia Khrihfabu ṭhanchonak ah Khrihfa upa hruaitu leader dirhmun ihsin zeitin kan tuah ah hin dah kan ṭhancho deuh la, mipi zeitin kan hruai ah ti ahcun ruahnak na kan cheu lam kan cheu kho tuk a ti. Number one nan tha thu hlah ka ti. Kan tha thu tuk, hruaitu pawl nan theih ko. Meeting chung i kan chimmi pawl si lo maw, a ruahnak ṭha ṭha kan chuahmi pawl a ṭha tuk ko nain tuah taktak na le kan huam ti lo. Ho lei upa hlei lo, ngakchia hlei lo cu thlarau lei ah Laimi kan that thut kho ning hi zeitin kan hngalh khawh ti ahcun Bible rel hi von zoh ta. Bible rel, thlacam kong a fawi tukmi man kan huam ti lo cu. Bible rel kan tha thu, thlacam kan tha thu, Pathian caan pek kan tha thu, ṭhancho ning le kan duh em em. Hihi member lawng kan chim lo, kan pa le Pathian rianṭuantu pipi pawl zong kan si cu. An min pawl le an khua pawl chim ah a dawh lo caah khin ai kan nih cu ti a chim lei ah cu kan chim kho ko na, thla cu ka cam kho bak lo an ti. Wow ka ti. Thlacam nun na nei lo ah zeitindah men na mipi, na member, na thawngṭha bia an hun khawl cang lai? A biapi cemmi a muru pakhat na ngat tak hnu ah thlacam a tha thu ka chim duh nak maw? Pathian caan pe kan tha thut khuaruahhar bak si. Chun nitlak nazi 8 rian kan ṭuan kan huam nain minute 8 Bible rel ding kan tha thut. Chun nitlak nazi 10 chung OT kan ṭuan khawh, nazi 10 maw, nain minute 10 khupbil i thlacam dingah kan tha thut. Cucaah pe Laimi kan ṭhancho lonak si cu. Na pawng ummi kha van chim ta, na ṭhangcho lo ka khuaruah na har lo ti. U le nau ka zoh tawn ah hin Laimi kan ziaza te pawl mu, crusade camp um ah hin kan hlip lo ngai cu. Kan ṭhangphaw ka hrawnghrang ah cun hallelujah kan ti, thangṭhat zong a tui a nuam tuk ko, kai tak la ba nain dusa dusa tein thlarau lei ah pehzom nun kan nei ti lo tikah camp nan tuah i a hmai zarh ah hi Khrihfabu biakinn chung i follow up nan tuahmi hi a za lo. Nangmah tein ni chiar in rakaw pehzom nun na nei hau cu. Kannih cu biakinn chung le cawnpiak le crusade chung lawng lawng in rakaw kanmah tein nun cawm kan i tim cu a ngah lo cu. Nifa tin tein thlarau lei ah kan hlan dingah khin caan Pathian pek dingah thathut lo dingah nain kan tha thu tuk tikah khoika paoh va zoh ko, thla hnih thum a rau ah cun anmah kel ṭhiamṭhiam an tla ṭhan tawn. Nanmah lawng si lo, hika lawng si lo, Laitlang hlei lo, ram thumnak dang zong an hlei lo. Ka va kal ah hin ah zaangfak taktak an si. Minung hi von zoh ah hin tlaih pah khawh nan si ko. Atu hi zan khatnak lawng si rih le maw? Zarkhat cu kan hawikom ahcun zan nili ninga hrawng phan ahcun nan zia pawl ka theih dih cang ko lai. A tam deuh ti bia si. Minung cu theih pah khawh si ko cu maw? Kanmah kanmah lawng kan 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 si tikah khin kan ka rak si ve tawn tikah khin cucaah hin ram thumnak a dangdang um an si pah cio ko. A hlei in Europe lei cu an zual cang. Europe hi ram ṭha tuk tikah kan Norway Denmark le pawl maw ka van phan i kan nung zarh thum rau zarh li rau cang. Ka van phan le annih pei cu rian ṭuan lo zongah poi lo cozah nih cawm tikah khin nuam tuk. Rian ṭuan zongah zan rian ṭuan ti an nei bal lo. Zingka zingpa rian hrawng an ṭuan hna le pali cu an dih cang. Cheukhat cu siang an kai cozah bak nih kaw siang kai man an pek. Europe le kanmah US nakin an ṭha chin. US tu cu a ṭhatnak um ve nain rian ṭuan lo cu a si kho bak lo. Khi a ṭhatnak kha a dang veve ka ti tu na maw. Mah tikah Europe lei pawl cu tluk zan lei paohpaoh hi panga cheu paruk hnu cu an i manh ning hi zei ning hi khuaruahhar bak si. Thlarau nih kar hlan ding ka ti bia si. A ngong bak an ngong dih cang. Ti duhmi cu an dihlak si lo maw? Thlarau le an thatthutnak pehzom an nei lo nak nih khan khat khan si. Cu bantuk Malaysia ummi cio zong hi zei nan law ka theih taktak lo nain sihmanhsehlaw a tam u cu von zoh ah na mit au te hrimhrim hi minute pahra bia ka chim ah ko thlacam in bawmh dim bawmh ding kha nai ṭan pa cang le ma cu man kan thlei kho cang. Zei thil paoh hi kan tuah tawn ah mi a kan hlem. Mitku zong ngut zong an kan hlem cu a zeizong vialte cucaah khin ṭha tein na hmailei i thim kan ti na a hram thawk kan chimnak si. Khuaika ah tu nu kum hra phan na duh, tu nu kum kal ah phan na duh, thlarau lei ah zei level tiang dah si na duh timi hi tu ihsin i thim cio cang na usih. Hallelujah! Thlarau lei ṭhancho na duh ahcun thlarau lei thil i pehtlaimi Bawipa caan i pek. Bible rel, thlacam, um sawsawh in um ihkhun cung ihsin phone te i tuai pa khan bawlo cui le wrestling i zoh pa khan laphak dawr i va ṭhu pa khan ini ma chia mana boli si lo maw? A nga lo, a nga lo. Nau le na cucaah i bat tak ding ah ruahnak cheu kan duhmi a si. Hallelujah! Khoika dah phan na duh tu hnu kum hra hmai kum ah khoika dah phan duh tu zan i si i thok ko. Atu tan crusade ni sarih chungah zei bantuk dirhmun dah si na duh tu zan ihsin i thim cia. Ka ra lai lo ti nai ti ma cun zei ti ma Pathian bia na thei ti lo. Pathian bia na thei ti lo si ahcun a lang in YouTube in or maybe live an thlam na rak zoh si le na von theih lai nain Thiang Thlarau rian ṭuan tikah cun na tel ti lai lo cu. A zo lo na hoi zo lai ai an nih pawl cu a mak ngai ai an nih ai thlen ve na ti na hoi hngar lai le nangmah kiang na si peng ko lai. Cucaah be serious. Tlawmpal tal hi cu i biatak ding ah ruahnak cheuh kan duhmi a si. Nu le pa ka chim peng bantuk in a liam ciami hi cu khirok ṭha ti lo. Nain hmailei tu kha zeitindah kan kal hlan lai ti tu i thim cio hna usih. Na tlukmi hi Pathian in a khuaruahhar lo. Tluk bak hlah ti zong a kan ti lo. Nain na tluknak hmun ah um thai lai ce maw timi hi thazaang pek kan duhmi si. A zeitin in na tlu zongah tuzaan hi Peter bantuk in thawhṭhan i Bawipa lei ah rak i mermi caan si hram ko seh. Cun a dongh tiang in fek tein kan hlan khomi teitu taktak ah Bawipa nih lam in hruai ko seh. Pathian bia nih nan dihlak cungah tharchuah pek chin ko seh.